Кӕд уддзӕбӕхгӕнӕг хорзӕхтӕй искӕй дзаджджын хай фӕцис, уӕд уыдонӕй иу у нӕ республикӕ дӕр. Бӕлвырдӕй музыкӕйы кой кӕнӕм ныртӕккӕ. Ӕмӕ ма абон йӕ бӕрӕгбон дӕр у, Юра. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы аз Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ нымад у нӕ бӕстӕйы адӕмыхӕттыты культурон бынты азыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг хорз хабар, Люда. Адӕймаг канд хойрагӕй нӕ цӕры, фӕзӕгъынц. Йӕ зынтӕ дзы сӕйраджы айрох вӕййынц, базыртӕ йыл чи ныссадзы, уыцы музыкӕ нын барӕсугъд кӕны не рвылбоны цард. Ирон музыкӕимӕ зонгӕ сты нӕ бӕстӕимӕ дунейы алы рӕтты. Уый у кӕрӕдзийы ӕмбарыны, адӕмыхӕттыты хсӕн хӕлардзинад агурыны ахадгӕ хотых. Уӕдӕ абон дзурӕм национ музыкӕйыл. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йыл кӕд хотыхы ном ис, уӕд дзы афон у спайда кӕнын дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ иннӕ хотыхтӕй тыхджындӕр разына. Хӕдӕгай, фехъуыстай, уыимӕ нӕ адӕмон инструментты оркестры артисттӕ ӕрӕджы афтӕ гӕрзифтонгӕй Санкт-Петербургмӕ абалц кодтой. Куыннӕ ма, дӕуӕй афтӕ ӕмӕ нӕ абоны уазджытӕ уыцы хабар сусӕг бакодтой? Акӕсиккам сӕм уӕд? Куыддӕриддӕр зӕгъай, афтӕ. Къуымӕриттаты Тенгиз, Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты оркестры директор, дирижер, райгуырд Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ сывӕллоны бонтӕ дӕр уым арвыста. 2009 азы каст фӕци Гергиты Валерийы номыл Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледж. Уӕлдӕр музыкалон ахуырады фӕндагыл куы рлӕууыд, уӕд та бацыд паддзахадон музыкалон педагогон институтмӕ. Ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕци 2015 азы. Райста адӕмон инструментты оркестры артисты дӕсныйад. У ахуыргӕнӕг дӕр. Фӕсивӕды ӕфтауы фӕндырӕй цӕгъдыныл. Йӕ ахуырдзаутӕй бирӕтӕ систы ӕппӕтдунеон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон сфӕлдыстадон ерысты уӕлахиздзаутӕ. Аивады къабазы ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллой кӕны. Уый тыххӕй йын республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй саккаг кодтой кады гӕххӕтт. Сагъӕс кӕны, ирон адӕмон музыкӕйӕн ӕхсӕнады фаг аргъ кӕй нӕма ис, ууыл. Йӕ тыхтӕ не вгъау кӕны уыцы рӕдыд сраст кӕнынӕн. Сӕрбӕрзонд у йӕ хӕлӕрттӕй. Ӕмгардзинад, куыстыл ӕнувыд, хи ныхасӕн хицау уӕвын сты йӕ царды нысӕнттӕ. Ӕмхиц нӕу фӕливӕн ӕмӕ былдауӕн митӕм. Дуне зӕгъы, уыцы миниуджытӕй сӕрибар куы уаид, уӕд хӕстытӕ дӕр нӕ цӕуид. Хуытыгаты Маринӕ, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, райгуырд Дзӕуджыхъӕуы. Хуытыгаты Хъазыбег ӕмӕ Мыстулаты Иринӕйы чызг уӕвгӕйӕ, сывӕллонӕй йе ргом музыкӕмӕ не здӕхта. Йӕхи цӕттӕ кодта историк суӕвынмӕ. Музыкалон фӕндагыл ӕй чи слӕууын кодта ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕгыл кӕй нымайы, уый та у Гӕздӕнты Булат. Йе взонджы бонты фӕндыл уӕддӕр йӕ къух нӕ систа ӕмӕ аивадон ахуырады ӕмрӕнхъ райста историон дӕр. У адӕмон инструментты оркестры солисткӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ныр ӕнӕсфӕлдыстадӕй йӕ цард ад нӕ кӕны. Бирӕ фӕкуыста нӕ республикӕйы зындгонддӕр артисттимӕ, йӕхи уымӕй хоны амондджын. Уыдис курдиатджын фӕсивӕды ахуыргӕнӕг. Уды миниуджыты хуыздӕрыл нымайы ӕргомзӕрдӕдзинад. Хъуамӕ зӕгъы, адӕймагӕн йӕ ныхас ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ фӕйнӕхуызон ма уой. Аргъ кӕны рӕдаузӕрдӕ ӕмӕ йе гъдау йӕхимӕ кӕмӕн ис, ахӕм адӕмӕн дӕр. Мӕнгард уӕвын йӕ сӕрмӕ никуы рхаста. Йӕ алыварс чи ис, уыдонӕн дӕр ӕй нӕ хатыр кӕны. Йӕхицӕн хинӕйдзаг митӕй ном чи кӕны, уыдон ӕм кӕсынц тӕригъӕддаг. Уой зӕр хорз нӕ уазджытӕ, гайддӕр ма рабӕрӕг кодтат ахӕм бон. Дзӕбӕх уыд. Уой зӕр хорз. Цалынмӕ нӕ ныхасмӕ бӕлвырдмӕ бӕстон нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ иу ран программӕйы фӕткмӕ гӕсгӕ равзарын кӕндзыстӕм сымахӕн сасиртӕ нӕ программӕйы. Нӕ йӕ халӕм нӕ программӕйы стут фыццаг хатт ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй зонут кӕнӕ та нӕ зонут, фӕлӕ уын ӕй бамбарын кӕндзыстӕм. Ацы сасиртӕй уӕ хъӕуы фӕйнӕ иуы равзарын, уӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕцы цӕуы, Маринӕ, Тенгиз, фӕйнӕ иу сасиры равзарут. Уӕ бон у ӕмӕ уыцы иу сасир равзарат. Уӕ зӕрдӕ уын куыд дзуры? Стылдӕр кӕцы уый? Мӕнӕн къаддӕр. Ӕнхъӕл уыдтӕн, ӕцӕгдӕр афтӕ уыдзӕни. Маринӕ лыстӕгӕй уарздзӕн, уый бӕрӕг у. Тенгиз Фӕлӕ уыцы хӕдзармӕ нӕ ратдзысты. Маринӕ ӕвӕццӕгӕн бацин куыд фӕзӕгъынц, Тенгиз цыдӕртӕ зӕгъынмӕ цӕттӕ уртӕккӕй фендзыстӕм. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, дӕуӕй райдайӕм, Тенгиз. Иугӕр ӕй загътам, Санкт-Петербургмӕ абалц кодтат, уӕд уӕ балцы хатдзӕгтӕ цы сты? Санкт-Петербургмӕ хӕццӕ стӕм сӕ тыххӕй, сӕ фӕдыл. Оркестрыл ин ӕрцӕуы 80 азы. Ӕмӕ дзы ӕрфыццаг хатти оркестр уыдысты. Уыдыстӕм. Афтӕ куы акӕсай Уӕрӕсейы, уӕд ирон адӕм кӕм цӕры фылдӕр? Ну, Ирыстоны концертты Фаг дӕттӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ кӕм Мӕскуыйы уыдыстӕм иу хатт, Бетъырбухы нӕма. Фаг хъуыди уырдӕм дӕр. Афтӕ зӕгъыс, фаг дӕттӕм Ирыстоны. Цас нӕ бон уыйбӕрц дӕттӕм. Кӕс-ма, ӕхсын нӕ бакуымдта. Фаг уый цас у, ома? Куыд арӕх? Куыд арӕх? Стыр концерт ирон театр зӕгъӕм, нӕ? Алы аз дӕттӕм. Фӕстаг рӕстӕг нӕм ахӕм ис. Алы аз дӕр стыр... Дзуапп дӕттӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ концерт. Концерт дӕттын. Фӕлӕ ӕгӕр арӕхдӕр куы уа ӕртӕ хатты, цыппар хатты, уӕд адӕм дӕр дзы тыхсгӕ кӕнынц, мӕнӕ ӕгӕр бирӕ дӕр нӕ фӕнды. Кӕс-ма, сӕхи куыд агурын кӕнынц, уыдон адӕмы хсӕн. Мӕнӕ уый афтӕ та куыд рауади Тенгизмӕ? 80 азмӕ фыццаг хатт ацыдыстут нӕ бӕстӕйы культурон горӕтмӕ. Не зонын, уый размӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фадат нӕ уыди, уый нӕ зонын. Мах ыл рагӕй хъуыды кодтам. Ӕр Мӕскуыйы фӕстӕдӕр ма хъуыды кодтон, кӕдӕм, кӕдӕм, фӕлӕ фыццаджыдӕр уӕддӕр Мӕскуымӕ Петербургӕй райдайӕн хъӕуы. Хъуыды дӕр ыл рагӕй кодтам, Мӕскуыйы ма мын цыдӕр уӕддӕр зонгӕ цыдӕр ис, цыдӕр зонгӕтӕ Петербургы та нӕй. Мэр мӕнӕ Уӕддӕр бацархайдта. Хион цӕсты куыд ахады Людӕ, уый бамбӕрстай, нӕ? Мӕскуыйы, дам, мын зонгӕтӕй Бетъырбухы нӕма. Мӕ дзы ныр дӕр нӕма ссардтат? Ссардтам, куыд не ссардтам. Ахӕм хъуыдытӕ нӕм рагӕй уыдис, мэр мӕнӕ ӕрӕджы дӕр ныхас кодтам, кӕм куыд гыццыл гыццыл нӕ цард оркестр фылдӕр куыд амона, уӕддӕр Ирыстоны алы сценӕйыл уже цагътам. Ирон театр дӕр уӕддӕр оркестры хи хатт уже куыд хи хӕдзары, артисты та хъӕуы гыццыл, цӕмӕй батыхса гыццыл йӕ зӕрдӕ, цӕмӕй гуыпп-гуыпп кӕна сценӕмӕ цӕугӕйӕ, уӕддӕр йӕхи искуы равдиса, исты фена. Бамбӕрстон дӕ. Марина, ды оркестры солисткӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ Тенгиз куыд загъта, йӕ зӕрдӕ дӕм хъуамӕ гуыпп-гуыпп кӕна, зӕгъгӕ, гуыпп-гуыпп кодта дӕ зӕрдӕ? Тынг, тынг. Концерт райдианы размӕ цыдӕр куыддӕр мӕ зӕрдӕ бахсайдта, цыдӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдӕртӕ нӕ цыди нӕ репетицийы. Ӕмӕ тынг катай кодтон, мӕ загътон, утӕппӕт адӕм ӕрӕмбырд сты ӕнӕхъӕн зал йедзаг, мӕ куыд уыдзыстӕм. Фӕлӕ афтӕ разындысты нӕ оркестранттӕ иууылдӕр, ӕмӕ диссаджы концерт радтам, диссаджы. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕтӕ се ппӕтӕн дӕр афтӕ гуыпп-гуыпп кодтой, ӕмӕ сӕхи ӕмгуыппӕй, нӕ? Ӕмӕ тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Люда, мӕнӕн фадат ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, концертӕй иу скъуыддзаг равдисынӕн, ӕмӕ дзы адӕм дӕр ӕй куы фениккой, уый мӕ фӕнды. Ӕмӕ ма нын концертӕй цӕгӕйдӕр иу скъуыддзаг равдисут, адӕмӕй куыд фехъусой, уыцы, кӕмӕй зӕгъыс, афтӕ мӕ афтӕ хорз ацагътам, зӕгъгӕ, уый мах дӕр фехъусӕм. Уӕ хорзӕхӕй. Тенгиз, зӕгъ-ма, мӕнӕ афтӕ сценӕйыл лӕугӕйӕ фылдӕр тых кӕцӕй ӕнкъарыс, оркестрӕй ӕви фӕстейы чи кӕсы оркестрмӕ, уыдонӕй? Фыццаджыдӕр оркестрӕй. Ды лӕууыс, ӕрдӕм дӕ къухы нӕдӕм инструмент, нӕдӕм ницы. Афтӕ дӕ къухты лӕууыс, цыдӕртӕ тилыс, фӕлӕ сӕ ӕд куы нӕ уа, куы нӕ, адӕм дын дзуапп куы нӕ дӕттой, дӕ тынг зын вӕййы фыццаджыдӕр оркестрӕй. Уый ӕвӕццӕгӕн зын бамбарӕн у, дирижер куы уай, куыд и уыцы бастдзинад банкъарӕд нӕ цӕстытӕй, ӕви куыд вӕййы оркестры мидӕг, ӕви куыд цӕгъдынц сӕ сӕрахаст, сӕ къухты змӕлдӕй, куыд ӕй бамбарӕн и уыцы бастдзинад, музыкӕмӕ ӕмхиц чи нӕу ӕмӕ дирижер чи нӕу, уыдонӕн ма бамбарын кӕн, Тенгиз? Ӕвӕццӕгӕн уый у дирижерӕн йӕ зындзинад дӕр. Мӕнмӕ афтӕ куы бакӕсай профессионал, ну, куыд цы куыст у, зын нӕу, лӕууыс, тынг нӕ тыхсын кӕныс дӕхи, фӕлӕ иуылдӕр иумӕ цӕстӕй дӕр кӕсыс дӕ адӕммӕ, кӕмӕн цы, кӕмӕдӕр фӕкӕсын хъӕуы, чидӕр гыццыл йӕ тексты айсӕфти, кӕмӕ Кӕмӕн равдисын хъӕуы, кӕм хъӕрдӕр, гыццыл. Дӕхиуыл фӕхӕц, зӕгъгӕ, нӕ иронау куыд фӕзӕгъынц. Чидӕр гӕр хъӕрӕй райдта цӕгъдын, науӕд куыддӕр сӕ бынаты, цӕмӕй иуылдӕр иумӕ дзӕбӕх цӕгъдой. Музыканттӕ та нотӕтӕм кӕсӕм, фӕлӕ йӕ кӕцыдӕр хайӕ Уӕддӕр ӕй ахсы уӕ цӕст. Уынгӕ йӕ кӕнӕм. Стод мын афтӕ нӕ зӕгъут, куыд куыд бастдзинад и нӕ дирижермӕ музыкантты хсӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй вӕййы алы бон дӕр репетици музыканттӕн. Мӕн арӕх афӕрсынц, алы бон иу уыцы фӕндыр цы райваз-байваз кӕныс, зонут сӕ, наизусть сӕ зонут. Фӕлӕ бирӕтӕ не мбарынц, музыкант хъуамӕ алы бон дӕр кӕна цӕгъдгӕ. Оркестр куы уа, уӕд уый бынтон зындӕр у. Зындӕр у. Уӕд уӕдмӕ дӕр мӕм ахӕм фарст и. Зӕгъӕм, сфӕлдыстадон къордтӕй арӕх афтӕ фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, концерты фӕстӕ арӕхдӕр. Тенгиз дӕуӕй дӕр цалдӕр хатты фехъуыстон. Мӕнӕ хорз нӕ цагътам, мӕнӕ хуыздӕр хъуаг уыдыстӕм, мӕнӕ раст нӕ уыди нӕ кафтывӕрд, мӕнӕ сӕ нӕ зард ахӕм нӕ рауади, зӕгъгӕ. Сымах уыцы критикӕмӕ хи критикӕмӕ ӕмхиц стут, Марина, дӕ хорзӕхӕй? Ӕз ӕй афтӕ нымайын, мӕ алы профессионалон музыкант дӕр хъуамӕ ӕз дӕр мӕнӕ афтӕ зӕгъон, мӕнӕ 100% хорз уыди алцыдӕр, уӕддӕр афтӕ ма фенхъӕлы музыкант ноджы хуыздӕр дӕр ма йӕ ацӕгъддзӕнӕн. Ацӕгъдин ноджы хуыздӕр, ӕмӕ уый раст у, афтӕ хъуамӕ уа. Уый тыххӕй ма афтӕ куы зӕгъа музыкант, тынг хорз ацагътон, кусынмӕ ницӕуыл хъӕуы, уый уже уый тынг ӕвзӕр у, уый уже Тенгиз, цы бафтаудзынӕ? Загъд фӕкӕныс? Уӕдӕ мах сценӕйыл куысты мидӕг, уӕддӕр ӕй хорз не мбарыс. Ӕз мӕн куы бафӕрсынц, куыд ацыдис, куыд уыдис, ахӕм ӕнӕрӕдыдтытӕ дзы куы нӕ фехъусай, уӕд ӕй дӕ бон нӕу афтӕ мӕнӕ бамбарын, куыд уыдис мӕнӕ ӕркуысты фӕстӕ. Уӕзӕм куы байхъусай, куы бакӕсай, уӕд цы фылдӕр сарс. Мӕ сценӕйыл ӕркуысты мидӕг дӕхӕдӕг дӕр куы сыгъдай, уӕд дӕм афтӕ кӕсдзӕни, гӕр хъӕрӕй дӕ, науӕд гӕр гыццыл, гӕр сабыр цӕгъдыс, гӕр тагъд, гӕр гыццыл адӕймаг уӕддӕр ӕндӕр цӕуылдӕрты ма фӕхъуыды кӕны, мӕ уый зын вӕййы афтӕ сценӕйы мидӕгӕй бамбарын, цы дӕ хъӕуы, куыд гыццыл фӕфылдӕр кӕнын, гыццыл бамбӕхсын мӕ оркестры мидӕг уӕддӕр бирӕ адӕмимӕ. Перманӕсы концерты рӕстӕджы видеотӕм куы кастӕн, уӕд мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ фӕндыр гыццыл хъуамӕ тынгдӕр райхъуыстаид. Тенгизӕн дӕр ӕй загътон, фӕлӕ эрой кӕд звукорежиссеры аххос уыди, уый тыххӕй мӕ микрофон уыди хӕстӕг, бынтон хӕстӕг. Цӕгъдгӕ дӕр хъӕрӕй кодтон, фӕлӕ мӕм уӕддӕр афтӕ фӕндыди, цӕмӕй... Ироныс, Марина, мӕнмӕ та афтӕ фӕкаст, мӕ фӕндыр хорз хъуысы. Нӕ, гыццыл раздӕр хъуамӕ уыдаид. Фӕлӕ дирижер загъта, алцыдӕр уыди хорз. Мӕ ууӕндын. Зӕгъут ма, хорзӕхӕй национ музыкӕ цӕгъдут фылдӕр. Мӕ фӕфӕнды базонын, иннӕ музыкантты дӕр арӕх афӕрсӕм, ирон музыкӕ цавӕр у, йӕ миниуджытӕ цавӕр сты? Ирон музыкӕ у се ппӕтӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр. Афтид йӕ уӕздандзинад ӕмӕ йӕ мелодикӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕ дӕр алы адӕмы хатт дӕр афтӕ кӕсы, сӕхион хуыздӕр у, фӕлӕ сӕм хъусын ӕз дӕр ӕмӕ уӕддӕр ирон музыкӕйӕн аргъ нӕй. Се ппӕтӕй у, уырыссагау зӕгъон, самая благородная музыка, самая аристократическая. Уӕздан дӕр? Уӕздан у, точно. Уӕздан. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ тӕккӕ нӕ фӕсивӕд хъазты дӕр сӕ фӕкӕсынц ӕм ӕмӕ ӕр мӕнӕ кӕсгон кафт, зӕгъӕм ӕй ӕргом, ӕнцондӕр у кафын. Ӕнцондӕр кафын у, фӕлӕ мӕнӕ ӕцӕг ирон кафт ракӕн, уый у зындӕр. Ӕмӕ сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, ӕртӕ куы нӕ рхъуыды кӕнон, зӕгъгӕ, нӕхи ирон Кабардинский ма нын ацы Нӕхи ирон Кабардинский у. Мӕ ӕрвӕццӕгӕн баст сты нӕ ногӕй та йӕ зӕгъдзынӕн, ацы студийы дӕр иумӕ дыууӕ хатты нӕ загътам уый тыххӕй ирон музыкӕ, кафт дӕр, стӕй удыхъӕд дӕр. Ӕмӕ уыдон дзурӕг сты, кӕд музыкӕ зын у, кафын дӕр кӕд зын у, уӕд нӕ цард дӕр нӕхи афтӕ сахуыр кодтам, цӕмӕй нӕ цард не гъдӕуттимӕ баст кӕй у, уый дӕр хъуамӕ зын уа, афтӕ цӕмӕ у? Ӕппӕт уыцы къӕпхӕнтӕ ахӕм зын цӕмӕ сты? Ӕрцарды тыххӕй ницы зонын, ӕвӕццӕгӕн, уый алкӕмӕн дӕр йӕ хъысмӕт, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕн куыд у, афтӕ у. Фӕлӕ музыкӕ афтӕ куыдӕй загътон, афтӕ. Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ иу хъуыддаг ферох и, комкоммӕ эфиры кӕй кусӕм, уый зӕгъын. Мӕ мыййаг, кӕд адӕмӕй искӕй бафӕнда нӕ абоны уазджытӕм ӕрбадзурынмӕ сын цавӕрдӕр ныхӕстӕ зӕгъын, уӕд ын ахӕм фадат ис, нӕ комкоммӕ эфиры телефон ныртӕккӕйы уынут уӕ экрантыл 72 28 86. Дзургӕ кӕнут ӕмӕ уӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъдзыстут. Фӕлӕ ма мӕ цы зӕгъын фӕнды, концертмӕ раздӕхгӕйӕ, Тенгиз, цы видеоӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтам, уыцы концертӕй уым ма уыди, куыд фӕзӕгъынц, арфӕгӕнджытӕ дӕр. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ бакӕсӕм иу ахӕм арфӕмӕ, цы ныхӕстӕ загъта Бӕззаты Скиф, зӕгъгӕ, хистӕр Скиф, уый, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй фенын ма нын ӕй кӕнут. Она хочет тарелка 160 лет поставила город. Их было 200 штук. Mesela Boyverstun, Ирыстон розоргалдан Ирыстоны лӕггад чи кӕны хӕлд. Къостайы кадӕн фӕсӕр, Къостайы кадӕн фӕсӕр у Телостӕ. Абон у ирон ӕвзаджы бон. Абон у Къостайы бон. Абон у Нарты взаг. Къоста кӕмӕй загъта, рагон нӕртон лӕгау зарын куы зонин, дардмӕ куы хъуысид мӕ фӕндыры сагъд, дуне фехъуад мӕхимӕ, хонин раджы Къостайӕн баивӕн нӕй, нӕ кафт дӕр мӕ нӕ зард дӕр у аив номӕй. Лӕвӕрд ын ӕй кӕнын мӕ дӕ цӕуын. Тенгиз ӕрластай йӕ? О, да. Мӕ кӕм ӕрцауыгътат, нӕ? Куысты йӕ, куысты кабинеты. Ером ахӕм ӕвдисӕнтӕ бирӕ нысантӕ, уӕ зӕрдӕйӕн зынаргъ чи у, ахӕмтӕ? Афтӕ бирӕ нӕй, фӕлӕ дзы ис Туркӕй дӕр, ам нӕхиуӕттӕ. Ахадгӕ чи у, ахӕмтӕ, ну? Ӕвдисынмӕ чи бӕззы, ахӕмтӕ. Артистӕн ахсджиаг вӕййы гастрольтӕм цӕуын. Нӕ? Ӕрдӕбонӕй уӕхӕдӕг дӕр загътат, хъуамӕ зӕрдӕ гуыпп-гуыпп кӕна. Арӕх уын рауайы уыцы хъуыддаг? Ӕз ӕй зӕгъон, мӕнӕ Тенгиз кӕдӕй райдыдта кусын, афтӕ бирӕ нӕма кусы, фӕлӕ тынг архайы, цӕмӕй афтид нӕ бынаты ма змӕлӕм. О, фӕлӕ кӕдӕмдӕр Ермана уый размӕ уыдыстӕм Мӕскуыйы, мӕнӕ кӕмӕй зӕгъы, уыцы поездкӕйы. Уыдыстӕм тынг рӕсугъд фестивалы. Фестиваль Людмилы Зыкиной, имя Людмилы Зыкиной. Моем дӕр тынг бирӕ иннӕ коллективтӕ дӕр федтам, тынг бирӕ адӕмимӕ базонгӕ стӕм. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр уыцы поездкӕтӕ, уыцы зонындзинӕдтӕ, уыдон артистӕн тынг пайда сты, тынг пайда сты йӕхицӕн. Куыддӕр подтягивается. Йӕхиуыл фӕхӕцы. Йӕхиуыл фӕхӕцы адӕймаг ӕмӕ фӕзӕгъы, фылдӕр мӕ кусын хъӕуы, хуыздӕр мӕ цӕгъдын хъӕуы, цӕмӕй иннӕ ран дӕр куы ацӕуӕм, иннӕ ӕндӕр кӕдӕмдӕр, уым та цӕмӕй ноджы хуыздӕр равдисӕм нӕ аивад. Тенгиз, Марина афтӕ зӕгъы, ома, дам, кӕуылдӕр ахуыр кӕнӕм, зӕгъгӕ, уыдоны фӕлтӕрддзинадмӕ кӕсӕм. Ӕмӕ афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъут, ӕмӕ уыдон та махӕй цауддӕр куысты бахатыр мын кӕнӕнт уыцы ныхасӕн, фӕлӕ мах уыдонӕй хуыздӕр стӕм, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыдытӕ никуы рцӕуы уыцы фестивальты фӕстӕ. Нӕ, фестивальты фӕстӕ ахӕм нӕ вӕййы. Мах вот, ну, уыдыстӕм, мӕнӕ Мӕскуыйы куы уыдыстӕм, уӕд уыдис это зынгонд коллективтӕ. Уыдон тынг тыхджын коллективтӕ уыдысты. Афтӕ. Уым афтӕ зӕгъыны фадат нӕ уыди, нӕ? Нӕ национ музык, национ систы, адӕмон дӕр систы, хицӕн автортӕ чи фыстой, йӕ уыцы музыкӕ, уый дын Ӕлборты Феликс, Плиты Христофор, уый дын Гӕздӕнты Булат, уый дын Хъуылаты Елхъан. Бирӕ сты нымад дӕр кӕд фӕуыдзысты. Зӕгъут ма, абон ахӕм музыкӕ фыссынц? Нӕ фыссынц. Чи фысса, ахӕм адӕм, ахӕмтӕ дӕр нӕй. Нӕй, ничи фыссы. Ирма мӕнӕ Гӕздӕнты Булат цы ныффыста, Ирма, уыдон нӕ репертуары сты тынг рӕсугъд цӕгъдтытӕ, фӕлӕ ногтӕ дӕр хъӕуы. Ма кӕдӕм хъӕр кӕнӕм, кӕмӕй агурӕм, уый нӕ зонӕм. Уый диссаг у, нӕ? Уӕдӕ Юра ирон театры пьесӕтӕ чи фысса, уый нӕй уацмыстӕ чи фысса. Музыкалон уацмыстӕ чи цӕимӕ баст у сымахмӕ гӕсгӕ цавӕр къуырццӕвӕн стӕм? Ӕцӕгӕн уый ӕрмӕст Ирыстоны зындзинад нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ уртӕккӕ цард. Тенгиз, дӕхӕдӕг искуы бамбӕлдтӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрыгон фӕлтӕрӕй уӕм чидӕр ӕрбахаста цавӕрдӕр уацмыс, мӕнӕ цыдӕртӕ архайын, цыдӕртӕ хырт-хырт кодтон гӕххӕттыл, зӕгъгӕ, мӕ ма сӕм ӕркӕс. Хъуыдытӕ аныгъуылдта. Иу уацмыс нӕм ис, Дзылӕты Дзерассӕйы ныффыста, ӕрыгондӕр, зӕгъгӕ. Адӕм кӕй нӕма федтой, ахӕм. Адӕм кӕй нӕма федтой, фӕлӕ иумӕ дыууӕ хатты ӕз дӕр ын бирӕ дзырдтон, Булатӕн дзырдта, Бетъырбухы каст фӕцис композитор, композиторский отделение. Фӕлӕ нӕ уӕндӕддӕр уыдис, куыд классик, ну, ахуыр куы кӕнай, вот классический музыкӕйыл ахуыр кодтай. Ирон, ирон национ инструментетимӕ нӕ уӕнды архайын никуы нӕ сыл цӕгъдын зоны, нӕ сӕм авналын зоны. Что на оркестры фӕндыр у сӕйрагдӕр инструмент, нӕ? Сӕйрагдӕр партитӕ сты фӕндырӕн. Ӕмӕ Булат цӕмӕн фыста, зонгӕ кодта, фӕндырӕн цы хъӕуы ныффыссын. Ӕмӕ уый дӕр тынг уый дӕр тынг вазыгджын хабар у. Уый тыххӕй ма Ерман афтӕ нӕ зӕгъыс, цыдӕртӕ ныххырт-хырт кӕнынц мӕ ӕрбахӕссынц. Уыдон сты, чи зоны ма, хӕдахуыр композитортӕ, нӕ? Мах дӕр тӕккӕ ныхас кӕнӕм профессионалон композиторты тыххӕй. Ӕрмӕн Дзерассӕ у профессионалон композитор. Ӕмӕ уый цы ныффысса, уый вӕййы, куыд зӕгъон, на уровне. Да? Паддзахадон оркестр хъуамӕ цытӕ цӕгъда. Ис нӕм афтӕ мӕнӕ хӕдахуыр композиторты уацмысты дӕр, фӕлӕ фӕндид нӕ, цӕмӕй профессионалон композитортӕ фыссой. Мод аивадуарзджытӕ уӕд нӕ фӕагурынц, ног уацмыстӕ нӕ фӕнды байхъусын. Уӕд нӕ фӕагурынц. Ӕмӕ сын уӕд цы дзуапп раттут? Стӕй кӕй нӕ фӕнды, нӕ, цӕмӕй йӕ репертуары ног уацмыстӕ уа, уый. Нӕй, нӕй, чи фысса, уый нӕй. Уый у проблема. Тенгиз, ӕмӕ уӕд куыд хуызы ис рацӕуӕн уыцы къуырццӕвӕнӕй ног уацмыстӕ нӕй, кӕнӕ та иугӕйттӕ концерттӕ дӕттын хъӕуы, уӕ фӕлтӕрддзинад ма фӕныллӕгдӕр уа, ууыл уӕ кусын хъӕуы, гастрольтӕм уӕ цӕуын хъӕуы Бетъырбухмӕ, Мӕскуымӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ дзы истӕй ма цӕуын хъӕуы, уӕд куыд рацӕут уыцы цавӕрдӕр цъысымӕй? Ер уал нӕхи концерты кой ракӕнӕм. Берӕм Ирыстоны, ома Ирыстоны гастрольный концерттӕ нӕ, фӕлӕ Ирыстоны куы фӕдӕттӕм ацы концерттӕ, уӕд ис иу цалдӕр уацмысы кӕцы баззайынц уже зрителӕн йӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы, ахӕмтӕ. Иннӕтӕ мах ивгӕ кӕнӕм. Ӕртӕ концерты дӕр уыдис ӕндӕр репертуар, афтӕ иу ӕртӕ цыппар уацмысы дзы уыдис, кӕцытӕ ныууагътам. Иннӕтӕ иууылдӕр ивд уыдысты, бынтон ахӕм гыццыл репертуар нӕу. Ис дзы иу фондз-хсӕз концерты дзы. О, искуыдӕм ацӕуынмӕ уый зын нӕу махӕн. Уый тыххӕй ма уыдон сӕ нӕма фехъуыстой. Нӕ, уый мӕнӕ Ирыстоны мидӕг фӕзӕгъынц. Цӕгъдут ӕмӕ цӕгъдут ӕмӕ сӕ радзурынц сӕ нӕмттӕй. Фӕлӕ Зӕгъут-ма, мод афтӕмӕй сфӕлдыстадон адӕймаг йӕхи зӕрдӕ нӕ фӕхъыг вӕййы уыцы иу цӕгъдтытӕ ӕмӕ уыцы иу уацмыстӕй? Ивӕм сӕ уӕддӕр. Афтӕ бынтон гыццыл не сты, Тенгиз раз зӕгъы. Нӕ репетицийы рӕстӕг мах бирӕ зӕрдӕ фӕцӕгъдӕм. Фӕлӕ Тенгиз, бахатыр кӕр, дӕ бон афтӕ загътай, мӕ къухтӕ дам фӕтилын, зӕгъгӕ, цыдӕртӕ дирижер йӕ къухтӕ ратил-батил кӕн. Ӕмӕ сӕ уыцы иухуызон куы тилай, уӕд дзы дӕхӕдӕг не схъыг вӕййыс? Сӕ иухуызон нӕ тилын. Уый дӕумӕ афтӕ кӕсы, йӕ дӕ афтӕ уыныс. Бахатыр кӕ, цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ? Ис ма нӕм ӕндӕр уацмыстӕ афтид нӕхи ирон национ композиторты, ис нӕм Эрбулат Модины хъӕн программӕ «Мелодии Кавказа», кӕсгон музыкӕ дӕр дзы, дагестайнаг, цӕцӕйнаг, мӕхъӕл, Дагестан, Кабардан, иууылдӕр дзы сты гуырдзы дӕр дзы, азербайджайнаг дӕр лезгинкӕтӕ. Ома цӕуыл кусӕм, уый дзы классикӕ дӕр дзы афтид урсаг нӕ, дзы оперӕтӕ скъуыддзӕгтӕ дӕр ис. Ома репетицийы рӕстӕг афтид ирон музыкӕйы дӕр фӕллайгӕ дӕр скӕн адӕймаг, стӕй гыццыл цӕмӕй адӕймаг йӕхиуыл куса, гыццыл техникӕ размӕ цӕмӕй цӕуа. Фӕлӕ искуыдӕм ацӕуынмӕ уым та хъӕуы нӕхи. Мӕскуыйы науӕд Бетъырбухы ерыс цӕмӕ цӕуын урсаг музыкӕ цӕгъдынмӕ. Сӕхиуӕттӕ дӕр сфаг кӕнӕм ӕмӕ гӕсгӕ. Ахуырдӕм нӕхи культурӕ, нӕхи ирон культурӕ ӕвдисынмӕ цыдыстӕм. Тенгиз афтӕ загътай, зӕгъгӕ, дам, ӕндӕр адӕмыхӕттыты музыкӕ райсӕм. Раст мӕ бамбарын, ныртӕккӕ артисттӕ ӕмӕ музыканттӕ, фӕлӕ уым нӕй ницы цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕ, цӕмӕй сӕ фӕирон хуыз кӕнӕм. На, мы этим не занимаемся. Кӕс-ма, раст мӕ бамбӕрстай, Марина. Уыдон мах цӕгъдтытӕ. Ой, зӕгъинаг уыдтӕн. Цӕгъдынӕй дӕр, кафынӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр, нӕ? Мах нӕ хъӕуынц, махӕн нӕхи. Мӕ зӕгъӕм, ахӕм хъуыддаг куы фенат, ӕмӕ уын цагъд чидӕр райста ӕмӕ дзы ныртӕккӕ бӕлвырдӕй адӕмыхӕттыты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ дзы йӕхирдыгон цыдӕр ацарӕзта, уӕд закъоны бындурыл ницы хуызы ис бацагурӕн кӕнӕ стъол тымбыл къухӕй нытътъӕпгӕ, зӕгъгӕ, ай цы хабар у? Ис закъонӕй, фӕлӕ чи ацӕудзӕн? Мӕнӕ Тенгиз. Ам дӕр тынг бирӕ ахӕм цыдӕр хъуыддӕгтӕ ис, ӕмӕ дзы зӕгъӕм ӕртӕ цыппар нотӕй куы фӕивай, уӕд закъонмӕ гӕсгӕ йӕ бон у. Цыдӕр ахӕм ӕддӕ дзы ис. Уый сӕхи суыдзӕн, сӕхи мелоди. Сӕ бонӕй у сӕхирдӕм аивын. Фӕлӕ мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы ирон музыкӕ искуы куы фехъусын. О, фӕлӕ ирон музыкӕйӕ зӕгъой, ирон нӕу, фӕлӕ сӕхи Сӕхӕдӕг уӕддӕр зондзысты, кӕй у, уый, чи райста. Мӕнӕ зӕгъӕм, сымах гастрольты куыд фӕцӕгъдут, уыдон дӕр искуы куы ацӕгъдой, ме куы нӕ зӕгъой ирон у, зӕгъгӕ, уӕд куыддӕр зӕрдӕйы хъыг у. Музыкӕйыл дзурӕм абон. Юра, фарст дӕм уыди? Фарст нӕ, фӕлӕ та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын ис, комкоммӕ эфиры кӕй кусӕм, мыййаг, кӕд искӕй ӕрбадзурын фӕнды, уӕд табуафси, ма фефсӕрмы уӕд, 72 дыууын аст 86 нӕ телефон. Ӕмӕ уын фадат ис, нӕ абоны уазджытӕ сты Хуытыгаты Маринӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ ӕмӕ Гуымӕридтаты Тенгиз, адӕмон инструментты оркестры директор, дирижер. Ӕмӕ сын уӕ фӕрстытӕ ма бахӕлӕг кӕнут, кӕд мыййаг уӕм ис, уӕд. Стӕй ма, Юра, мах бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд таблицӕ сӕ схонӕм уырыссагау нӕ, ӕмӕ нӕ фыццаг хъусынгӕнинаг уыди, цӕй тыххӕй уый мӕн ферох и, фӕлӕ ды нӕлгоймаг дӕ, мӕ дӕ хуыздӕр хъуыды кӕндзынӕ. Уый мӕнӕ цавӕр жанрты ӕмхиц сты адӕм, уый кой кӕныс, нӕ? Фыццаг фыццагӕн уый уыди, нӕ? Мӕ дӕр цымыдисаг фӕкасти, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ куы федтам мӕ куы ссардтам, уый. Фӕнды нӕ сӕ сымахӕн дӕр равдисын, стӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Мӕ о хорзӕхӕй ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм. Фыццаг инфографикӕ уал мӕн равдисут. Ӕмӕ йӕ аныхас кӕндзыстӕм тӕккӕ уый фӕдыл, о хорзӕхӕй. Мӕнӕ. Ныхас цӕуыл ӕппӕты фылдӕр нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ ӕнувыд цавӕр жанртыл сты? Мортӕ уынут, ӕппӕты тынгдӕр уарзынц рэп, 35 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 30 хай проценты, шансон, авторон зарджытӕ 25%, рок нын уарзынц 33 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 30 хай проценты, адӕмон музыкӕ 11 процентмӕ гыццыл фӕхӕстӕг и, уый мӕнӕ мах цӕй кой кӕнӕм, е уый. И фӕстӕ блюз 10 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 4 хай проценты, дзуапп та нын радтой 5 процентӕй чысыл фылдӕр. Сӕ бон нӕ баци, ӕвӕццӕгӕн, дзуапп раттын, уымӕн ме ныр дӕр нӕма бамбӕрстой, цы уарзынц фылдӕр, уый. Зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй, Тенгиз, мӕнӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ федтай, уыдон дӕм диссаг фӕкастысты? Нӕ, уже афтӕ дӕр уынын, царды куысты ахӕм бирӕ не сты, фӕлӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнай, кастӕн классикон музыкӕмӕ куы бакӕсӕм, ис ахӕм нӕ зонын, ӕз кӕцӕй сарӕзтой уыцы статистический данныйтӕ уый, фӕлӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл 2% йеддӕмӕ нӕ цӕуынц классикон музыкӕмӕ. Цы адӕм ис, ома именно цӕугӕ, цӕмӕй театрмӕ цӕуой, филармонитӕм цӕуой. Тенгиз хардзау дӕм не ркастаид ӕмӕ уыцы 2%-ӕй уыцы номхыгъдмӕ куы бахастаиккам, уӕд. Мӕ уый цӕугӕ, фӕлӕ ма ис ахӕм адӕм дӕр, ӕмӕ сӕм хӕдзары хъусынц классикон музыкӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ ацӕуын алкӕмӕн йӕ къух нӕ фӕамоны. Мӕ уый ӕнцондӕр, мӕ уыцы 2%-ыл уӕд бынтон афтӕ ӕнцайӕн нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Фылдӕр сты. О, ӕртӕккӕ мӕ фадат ис, мӕ телефонӕй дӕр байхъус. Мӕ адон сты ӕппӕтуӕрӕсейон бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ? Ирыстоны дӕр цымӕ афтӕ уӕртӕ адӕмон музыкӕмӕ 11 процентмӕ хӕстӕг йеддӕмӕ нӕ хауы, куыд уӕм кӕсы? Мӕнӕ концертты куы вӕййут, мӕ уӕм адӕм цас ӕрбацӕуы нӕ республикӕйы, зӕгъын, куыд уӕм фӕхъусынц, цал проценты сты цымӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр уыдзысты. Ирыстоны. Ага. Ома ирон музыкӕ фылдӕр адӕм агуры сӕ зӕрдӕ. 11 процентӕй фылдӕр уыдзысты, ӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Уый дӕр хорз. 20 проценты цы скӕнӕм, 20 проценты сты, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ рэп фыццаг кӕй у, уӕхи уын афӕрсӕм, уӕхӕдӕг та цавӕр жанры музыкӕмӕ фӕхъусут? Ӕрмӕст афтӕ, Люда, кӕд гӕнӕн и, уӕд адӕмон музыкӕ сын сӕ къухӕй байсӕм ӕмӕ иннӕтӕй зӕгъӕм, нӕ? Адӕмон о фыццаг бынаты фӕуӕд. Хӕдзары. О, хӕдзары цавӕр кӕцы къӕпхӕнмӕ? Мӕ зӕрдӕ хсайы. Гӕнӕнимӕ уый уым ӕппындӕр нӕй, уыцы сымах цӕмӕ фӕхъусут, уый? Ӕз уарзын уырыссаг адӕмон зарджытӕ. Рэп нӕ уарзын. Ӕз ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнын, раст зӕгъ, йӕ ныхӕстӕ йын нӕ февзарын. Шансон дӕр байхъусын. Марина, ӕз ын йӕ ныхӕстӕ куы нӕ взарон зарӕгӕн, уӕд дзы тыхсгӕ кӕнын. Цытӕ зары мӕ цытӕ дзуры мӕ цӕмӕн зары, уый нӕ фембарын мӕ мӕхимидӕг мӕсты фӕкӕнын, зӕгъын, мӕнӕ цыма нӕдӕр уырыссагау, нӕдӕр иронау зары, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Ӕмӕ ӕрдӕгыл дӕндӕгтӕй. Мода. Ага. Фӕсивӕдӕн особенно. Тенгиз, ды та? Ӕз дӕр ацы цы схуыдтай список, нӕ? Ницы ссардтон. Хъусын фылдӕр цӕмӕй уарзын ахӕм куыд ис хонӕн, зон, классика, эстрада мӕнӕ 20 века ахӕм. Цы уырыссаг, цы Америка. Зӕгъӕм, дӕ телефон дын куы асгариккам, уӕд дзы ссариккам? Мӕ телефон куы асгарай, уӕд мын дзы иу дӕр не ссардзӕн, иу уацмыс дӕр. Ӕз афтӕ нӕ радиойы цы фӕхъусын ӕндӕр. Машинӕ, Машинӕ. Зӕгъут-ма, кармӕ гӕсгӕ уӕ бон бамбарын уаид, чи кӕмӕ, чи цӕмӕ хъусы, уый? Уӕдӕ. Зӕгъӕм. Рэп фӕсивӕд, ӕрыгон фӕсивӕд, кӕстӕртӕ, мӕнӕ мӕхи кӕстӕр лӕппу ӕхсӕвӕй-бонӕй. Шансон, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ средний. Рӕстӕмбис кары адӕм, нӕ? 40 плюс. Рок, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Йӕ адӕмон музыкӕ мӕ гӕсгӕ мӕнӕ мах республикӕйы мӕ афтӕ кӕсы мӕ дзӕбӕх процент уыдзӕн. Стӕй алы кары адӕм дӕр. Мӕнӕ бынтон скъоладзаутӕ гӕнӕн нӕ, фӕлӕ. Бынтон скъоладзаутӕй дӕр ис, фӕлӕ уый бӕрц нӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд нӕ уарзынц ирон музыкӕ. Афтӕ зӕгъӕн мӕ бон нӕу. Тыххӕй мӕ уынын, мӕнӕ куыд фӕфыссынц мӕнмӕ дӕр, уыдӕттӕм гӕсгӕ бирӕ сты. Мӕ уый хорз у. Люда, режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, цыма, дам, рекламӕйы рӕстӕг фӕхӕццӕ кӕны. Раст у бамбӕрстам режиссертӕ? Уӕд нын ӕй фехъусын кӕнут. Ӕмӕ уал хорз уыд, рекламӕмӕ бакӕсӕм, стӕй дарддӕр уӕд нӕ куыст кӕндзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр уӕдӕ мах нӕ сасир луарӕм, абон ныхас кӕнӕм музыкӕйыл, национ музыкӕйыл. Ӕмӕ ма ахӕм ныхас абон мӕ зӕрдыл ӕрбафтыди, Юра нӕ кусджытӕй иу афтӕ зӕгъы: Знон, дам, мӕм кӕуын цыди. Ӕмӕ, дам, зарын райдыдтон. Ӕмӕ, дам, мӕм уый фӕстӕ кафын ӕрцыди. Ӕмӕ кафын райдыдта. Уый та уын музыкӕйы тых, нӕ? Кафыныл баурӕдта? Уромгӕ бакодта, о, фӕлӕ дарддӕр цы уыди, уый нал базыдтон, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕгимӕ музыкӕ куыд аивта, йе уый. Ӕмӕ Марина, фыццаг уал мӕ дӕу фӕнды афӕрсын, куыд сылгоймаг, афтӕ уымӕн мӕ уыцы хъуыддаг дӕр сау сылгоймагыл ӕрцыди. Дӕу музыкӕ куыд ӕмӕ кӕм аивы дзырдӕн зӕгъӕм? Вӕййы афтӕ цӕгӕйдӕр, фӕлӕ мӕнӕн куыд уый зоныс, мӕхӕдӕг ӕй куы нӕ цӕгъдон, мӕхӕдӕг ӕй хъуамӕ нӕ цӕгъдон, хъуамӕ искӕмӕ байхъусон. Ӕмбарыс ӕй? О. Ӕмӕ ой тынг арӕх вӕййы ма адӕймагӕн йӕ настроени дӕр фӕбӕрзонддӕр кӕны. Мӕнӕ бирӕ хатт ӕз афтӕ фехъусын, цӕрынмӕ мӕ рцӕуы, афтӕ дӕр фӕзӕгъынц музыкӕйӕ. Мӕнӕн афтӕ ӕнцон зӕгъын нӕу, цӕмӕн. Уый тыххӕй мӕ гыццылӕй рынмӕ схъомыл дӕн нӕ хӕдзары уыди музыкӕ. О, ахуыр кодтон Гӕздӕнты Булатмӕ, уый дӕр та музыкӕ алы бон. Ӕмӕ йодӕй ахуыр куы фӕдӕн, йодӕй кусын оркестры, мӕ та алы бон музыкӕ. Уый тыххӕй мӕ ой у мӕ цард, мӕ мемӕ чи цӕуы, алы бон дӕр уый. О. Марина, иу диссаджы ныхас загътай, мӕхимӕ ма йӕ фӕбӕрӕг кодтон. Мӕхӕдӕг, дам, хъуамӕ ма цӕгъдон музыкӕ, цӕмӕй йын йӕ ад банкъарон, уый раст нӕ бамбӕрстон? Людӕ афтӕ нӕ загъта, цӕмӕй раст бамбӕрстон, цӕмӕй Куыд дӕ аив ӕмӕ кӕм цы уавӕрты? О, ӕмӕ зой зӕгъынмӕ хъавын, ӕндӕр исты музыкӕмӕ куы фӕхъусон, куы хъусон, уый ма аивӕн йӕ бон у, ӕмбарыс ӕй? Мӕнӕн афтӕ. Зӕгъӕм, дӕхӕдӕг цӕгъдыс, нӕ? Дӕхи цагъд дӕхи зӕрдӕмӕ Ма мын ӕй зӕгъын кӕронмӕ, Марина. Нӕ, нырӕй ды не мбарыс. Алы бон ӕз алы бон ӕз уый куыст кӕнын. Алы бон уый куыст кӕнын. Фӕлӕ ӕндӕр исты музыкӕ куы фехъусон, уӕд ӕндӕрхуызон мӕ бон у фӕуыдзынӕн ӕндӕрхуызон. Кӕс-ма. Зӕгъӕм, ӕрдӕбон фӕсивӕды кой скодтам, ӕмӕ цалынмӕ нӕ ферох, уӕдмӕ ма мӕ фӕнды уырдӕм раздӕхын. Афтӕ зӕгъут, ӕрбацӕуынц фӕсивӕд. Ӕмӕ Маринӕ та арф ныуулӕфыди. Зӕгъӕм, зал райстам. Проценттӕм гӕсгӕ йӕ кӕцы хай вӕййы фӕсивӕд, Тенгиз? Зонын ӕй, ды зал нӕ уыныс, фӕлӕ уӕддӕр. Коронайы сӕ фенын раздӕхӕм. Иу 80 проценты вӕййынц. Фӕсивӕд? О. Кӕс-ма. Ӕмӕ уый ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн нӕу мӕнмӕ Уый тынг хорз бӕрӕггӕнӕн у. 80 процент. Кӕд хистӕртӕ не рбафӕразынц ӕрбацӕуынмӕ, уый тыххӕй? Чидӕр дзы хуынды гӕххӕттимӕ вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр дыг ӕрбацӕуынц. Зӕгъут ма, хуынды гӕххӕттытӕ хорз у ӕви ӕвзӕр? Хорз у. Цӕмӕ зӕгъын, иу хатт кӕддӕр иу артистӕй афтӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, мӕ залырдӕг, дам, уыцы хуынды гӕххӕттытыл фӕвӕййы, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, кусгӕ дӕр ницы бакӕнын, зӕгъгӕ. Тенгиз ӕмӕ Маринӕ, дӕу дӕр фӕрсын. Иууыл хъуыды кӕнын фӕхъӕуы фыццаджыдӕр ӕви уӕддӕр мӕнӕ сфӕлдыстад, цӕмӕй асхойай залмӕ ӕмӕ дзы цавӕрдӕр цӕстытӕ цӕхӕр скалой, зӕгъгӕ? Мӕхӕдӕг цыма дзуапп радтон. Юра, ӕртӕккӕ рӕстӕг куыд у, уый иууылдӕр зонӕм, ӕмӕ йӕ цы сусӕг кӕнӕм, ӕртӕккӕ коммерческий концерттӕ дӕр арӕх вӕййы. Цӕй уӕдӕ артист хъуамӕ кӕм бакуса хца? Ӕндӕр чи бизнес кӕмӕн ӕй нӕ, ӕндӕр куыст чи нӕ кӕны, уый хъуамӕ куса хца йӕ концерттӕй, нӕ йӕ выступленитӕй. Ӕмӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ та концерт дӕтты, уӕд ӕхца бакусын дӕр хъӕуы. Мӕ афтӕмӕй аивад, аивадӕн дӕр уый хорз нӕу. Уый тыххӕй мӕ афтӕ сабыргай-сабыргай мӕ иуылдӕр хцайы кой йеддӕмӕ ницыуал дзы рауайдзӕн. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕргом оркестры концертмӕ афтӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, рекламӕ радтам мӕ мӕнӕ фӕтӕхынц, уый зӕгъын мӕ бон нӕу. Ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы пропагандӕ кӕнын оркестрӕн. Йӕ адӕммӕ куы хъусай, уӕд фӕзӕгъынц, мӕнӕ концерттӕ ӕмӕ фонограммӕтӕ. А живая музыка, оркестр – это живые инструменты. Уырдӕм та цӕугӕ нӕ кӕнынц. Куыд бамбарӕм адӕмы? Куыд бамбарӕм? Цӕмӕй адӕмы дӕр бамбарӕм, уый тыххӕй режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, нӕм чидӕр телефонӕй ӕрбадзырдта, иу хатт ма уын ӕй зӕгъын, 72 дыууын аст 86 нӕ телефонмӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕдзырдтам абон дӕргъы уыцы номыр. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын фехъусын кӕнут, чи у нӕ уазӕг, уый. Дӕ изӕр хорз, хъусыс нӕ? Хъусын, хъусын, хъусын. Дӕ ном ма нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, стӕй дӕ стӕй дӕ дзырды сӕр цӕуыл у, уый дӕр. Ницӕуыл та Маринӕмӕ дзурын. Дзӕбӕх дзуры, мӕ хӕстӕг у уый, мӕ чындз. Ме каудтонӕн мын ӕхсызгон уыд се ппӕт се ппӕты уынд дӕр. Бузныг, бузныг. Дзӕбӕхӕй зарут, дзӕбӕхӕй цӕгъдут. Уӕ зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг куыд у, Хуыцау не ахӕм мит скӕнӕд. Дӕ зӕгъон. Стыр бузныг. Бузныг, бузныг, Аргентина. Стыр бузныг, диссаджы номы хицау. Марина, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕцӕгдӕр музыкӕйӕн ӕмӕ сфӕлдыстадӕн адӕм аргъ кӕнынц. Люда, дзырды бар дын нал дӕттын ӕви цыдӕр нӕ ахуыр Ну, ӕз дӕумӕ хъуамӕ кӕсын дӕ фарст куы фесты дӕ фарст. Хорз. Цы мӕ фӕндид афӕрсын? Хӕрзӕрӕджы аппарахати ахӕм хъусынгӕнинаг ӕмӕ нӕ республикӕйы разамынд расидтысты Гӕздӕнты Булаты номыл преми. Уый музыкалон музыкалон культурӕйы вӕрӕн чи бахаста, уыдон дыууӕ азы иу хатт дӕтдзысты. Ӕмӕ мӕ фӕндид афӕрсын сымах дӕр, уӕ оркестр уыцы преми райсыныл архайдзӕни? Йӕхӕдӕг нӕ. Йӕхӕдӕг. Мӕ гӕсгӕ оркестрӕн уыцы бар нӕй, нӕ? Нӕй, уыцы бар фыццаджыдӕр уыцы конкурсӕй не схуыдтой преми. Уым ис композитортӕ, ӕмӕ композитортӕн ӕй скодтам ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон куыд дзырдтам, ничи фыссы, ӕмӕ сӕ кӕд уый гыццыл Къордтӕ дӕр дзы архайдзысты. Сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр Хъусынгӕнинаг къордтӕ дӕр дзы архайдзысты, хицӕн адӕймӕгтӕ дӕр, ӕцӕгӕн ӕмӕ музыканттӕ, зарӕггӕнджытӕ. Музыканттӕ, зарӕггӕнджытӕ. Кӕрӕдзимӕ кӕй бакастысты, уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕд дам бацархаиккам, зӕгъгӕ, мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕхимӕ рахъуыды кодтой. Ӕмӕ нӕ иу цы фӕндтӕ, мыййаг? Нӕ, ахӕм фӕндтӕ нӕм нӕй, ӕмӕ оркестр ӕнӕуи дӕр Булаты ном хӕссӕм, ӕмӕ йӕ преми дӕр мӕмӕ гӕсгӕ уый раст нӕ уыдзӕнис. Люда, горӕты цӕрджытӕн... Мах дӕтгӕ кӕнӕм уыцы преми. Ис уын ахӕм фадӕттӕ? Уӕдӕ. Тынг хорз у уӕдӕ. Люда, мӕнӕ Булаты кой скодтам, ӕмӕ ма йӕ горӕты цӕрджытӕй дӕр хъуыды кодтой. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм байхъусӕм. Нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ ауади горӕты уынгтӕм ӕмӕ афарста, стӕ-ма, зӕгъгӕ, зонынц ныртӕккӕ национ музыкӕ, уӕвгӕ хъусынц ӕм, уарзынц ӕй, ӕнувыд ыл сты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ сӕм байхъусӕм, нӕ та дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм табуафси. Ирон националон музыкӕмӕ фӕхъусыс? Цӕуылнӕ фӕхъусын, рӕстӕг куы вӕййы, уӕд. Фылдӕр кӕмӕ? Раст уын куы зӕгъон, уӕд зӕронд цӕгъдджытӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Ныртӕккӕйы цӕгъдджытӕ дзы кӕйдӕр бахъулон кӕнон, нӕ зӕгъдзынӕн. Ирон цагъдӕн ӕмбал нӕй, ӕмӕ сӕ ӕз се ппӕт дӕр уарзын. Мыстулаты Ирӕ. Нӕ кадджын фӕндырцӕгъдджытӕ сӕ бирӕ уарзын. Кӕддӕр фӕндырӕй дӕр цагътон, фӕлӕ ер уыдон цуры нал бауӕнддзынӕн сцӕгъдын. Нырыккон зарӕггӕнджытӕ дӕр тынг дзӕбӕх сты. Алкӕмӕ дӕр сӕ хъусын, уд улӕфы. Я не люблю просто музыки смотреть. Вообще никакой не слушаешь? Ну, например, я смотрю, звук поставили на всю вот эту вот. Например, еще там эту сейчас, ну, все больше. Вообще ничего? Да. Радует, что у нас появляются молодежь. Тынг ӕхсызгон мын у, ныртӕккӕ размӕдзыд фӕсивӕд кӕй фӕзынд, ирон ӕвзаг ӕмӕ националон культурӕмӕ йе ргом чи аздӕхта, ахӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр архайынц сӕхи карӕнтимӕ, рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Зӕгъӕм, сӕ астӕу ис зарӕггӕнӕг Ӕгъуызарты Сослан. Тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкӕ фыссы. Вӕййы нырыккон фыдгыл арӕзт, тынг цымыдисаг, рог хуызы. Мӕн афтӕ современный такой дзурын. Ирӕттӕ? О. Зӕгъӕм, Булаты ном та зоныс? О, не зонын. Ой, музыкӕ уарзыс? Да, афтӕ йӕм байхъусдзынӕ. Куы сыгъда, уӕд ӕркафдзынӕ? Ой, кафын нӕ зонын. Фӕлӕ хъусгӕ ба. Да. Хорошо отношусь. Тынг уарзын ӕз нӕ аивад, нӕ зарджытӕ, кӕд иронау нӕ дзурын, уӕддӕр. Фӕхъусын сӕм арӕх. Бӕдолы тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Чызгон мын вӕййы мӕнӕ ам иуӕй хатт радио иронау дӕр дзы вӕййы, фӕлӕ фылдӕр куы уаид, уӕд хуыздӕр у. Стӕй мӕнӕ туристтӕ хол, фылдӕр хол фӕхъуыды фӕдзурынц. Ома арӕхдӕр уӕхи музыкӕ куы хъусид, уӕд дам хорз у. Тынг сӕ Я мӕнӕ проспект. Проспекты дӕр у. Фӕлӕ нӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕддӕриддӕр мӕнӕ кусгӕ куы кӕнын, уӕдта мӕнӕ къуым кабинеты мӕ ирон музыкӕмӕ фӕхъусын мӕм мӕ мӕ хъуыддӕгтӕ хуыздӕр ацӕуынц, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕй зӕгъын. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕн нӕ, фӕлӕ уазджытӕ ӕрбацӕуынц туристтӕм бирӕты, зонгӕтӕ мын тынг бирӕ и, мӕнӕ ирантӕ мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Диссаджы ныхӕстӕ. Ой, ахӕм цымыдисаг хъуыдытӕ фехъуыстам, ӕмӕ Сацаты Эльбрус уыди фӕстаг чи дзырдта, уый, ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ирон музыкӕ куы фехъусынц нӕ уазджытӕ дӕр, уӕд сӕм хуыздӕр фӕкӕсы ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ дӕр уый тынгдӕр цӕуы. Зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй, ирон музыкӕйӕн фаг пропагандӕйы ныртӕккӕ? Уым ӕз цӕй кой кӕнын ныртӕккӕ. Ирон музыкӕ, Гӕздӕнты Булат куыд фӕзӕгъы, ирон музыкӕ, дам, ма мӕнӕн оркестрӕй цӕуы. Ӕмӕ куыд кӕнӕм, цы скӕнын хъӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй оркестры концерттӕм адӕм цӕуой. Уый тыххӕй ма мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, живые люди, живые инструменты, живые голоса, нӕ? Уый ӕртӕккӕ афтӕ арӕх нӕ фехъусдзынӕ, цы йӕ сусӕг кӕнӕм. Ӕмӕ адӕм уӕддӕр цӕмӕндӕр эстрадӕмӕ тынгдӕр едысты. Мӕ зӕрдыл цы ӕрбалӕуд, уый зонут, иу хатт телеуынадӕй федтон программӕ ӕмӕ уыди Берлины оркестр. Ӕмӕ классикон музыкӕ цагътой ӕрдзы хъӕбысы. Уый афтӕ рӕсугъд уыди, ӕмӕ уыдон сценӕ дзы сарӕзтой ӕрдзы хъӕбысы, бӕлӕстӕ гом арвы бын. Ӕмӕ йӕ афтӕ рӕсугъд уыди, ӕмӕ дзы бӕрц адӕм бадти, мӕнӕ дзы къӕлӕтджын бандӕттӕ нӕ уыди, зӕххыл ӕрбадтысты кӕрдӕгыл. Семӕ ӕрбахастой кӕм дон аназынмӕ, кӕм цы. Мӕ цы хъыгдары дзырдӕн зӕгъӕм, Гражданты Булаты номыл оркестры йӕ ахӕм мадзал саразын кӕмдӕр ӕрдзы хъӕбысы. Ӕмӕ адӕм ӕм куыд ӕрбацӕуой, ӕрмӕст ӕвӕццӕгӕн ӕвӕццӕгӕн лӕвар уал фыццаг нӕ уӕддон мӕхӕдӕг акӕнон. Ӕмӕ раздӕр афтӕ уыди. Мӕнӕ раздӕр рӕстӕджы-иу советские времена, куыд фӕзӕгъынц, фехъуыстаис дӕр. Афтӕ цыдысты. Мӕ цӕстытыл ма сауади Людӕ дӕ ныхӕстӕм, мӕнӕ флешмоб, зӕгъгӕ, расидтысты, зӕгъгӕ, куы амбырд вӕййынц аэропорты чидӕр кӕдӕмдӕр камерӕ сарӕзта цавӕрдӕр фӕзмӕ, ӕмӕ уалынмӕ Тенгиз уыцы цы хуыйны, цы раст цы хуыйны, мӕ мӕнӕ о дирижер лӕдзӕг, уый райста ӕмӕ кӕцӕйдӕр рацыди, уалынмӕ Маринӕн дӕр кӕцӕйдӕр ӕд фӕндыр рацыди, Мурат цырыхаты рахаста, цы хуыйны уый та, контрабас рахаста, ӕмӕ афтӕмӕй рымбырд сты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр ма уым се ргом раздахиккой. Фӕлӕ цыма зӕгъинаг дӕн, ныртӕккӕ цӕмӕй зӕронд зарджытӕ, зӕронд цавӕрдӕр сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон уацмыстӕ ногӕй сцӕрӕццаг уой, уый тыххӕй сӕ иуӕй-иу хатт рацаразынц ног хуызы. Мӕн ӕрдӕбон цы рэптӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмты кой кодтам, ахӕм цыдӕртӕ дзы бафтауынц ӕмӕ сӕ ногӕй ацӕгъдынц. Нӕ йӕ зонын, цас сфидауит, уый зӕгъӕм, ирон музыкӕйыл, фӕлӕ фӕлварӕны хуызӕн никуы ӕрцыди ахӕм хъуыдытӕ, Тенгиз. Уый мах оркестрӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, мах куыст нӕ уый. Махӕн ӕнӕуи уый хорз хъуыды у. Ома ӕндӕр артисттӕ сыгъдӕг куы кӕной, уымӕ куыд вӕййы, цӕмӕдӕр байхъуыстай, ӕмӕ уымӕй та уже йӕ фыццаг йӕ оригиналмӕ ӕрбацыдтӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр фӕцыдис, уымӕ ӕрыгон фӕсивӕд ныхъусдзысты ӕрдзӕ записьтӕ. Иууылдӕр ӕрыгон Киимы рӕстӕг цыдӕр зӕронд записьтӕ, ӕмӕ уӕддӕр ӕрыгон адӕм ахӕм куыддӕр афтӕ взӕр сӕм хъусынц. Нӕ сӕ они не вслушиваются даже. Мах дӕр мын архайӕм ам мӕнӕ сымахмӕ дӕр нӕм уыдис запись конд оркестримӕ дӕр, фӕндыримӕ дӕр, ӕрыгон зарӕггӕнджытимӕ Дзамболат. Дулаты Шотаимӕ Цыбырты. Федтам, цымӕ сыл камерӕты дӕрдыгӕй сыл ӕмбырдтӕ кодтой, хъуыдыйӕ кӕнын. Уый дӕр йӕ хъуыды уыцы записьтӕн дӕр уый мидӕгимӕ, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕд чи сты, уыдон сӕхи карӕттӕй сӕ хъусой уыцы зарджытӕ ӕмӕ сӕ уже сӕхимӕ кӕд хуыздӕр райсиккой. Бӕргӕ абон дӕр сӕ искӕй куы фехъуыстаиккам, не? Бӕргӕ. Ныр мӕн фӕнды сымахмӕ иу фарст раттын. Уый дӕр та мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы цы цаутӕ ӕрцыди, уыдонимӕ, оркестримӕ баст нӕу, фӕлӕ баст у кӕмдӕр музыкӕимӕ, национ хабӕрттимӕ. Мӕ иугӕр ацы аз национ бынты афӕдз расидтысты, уӕд уыимӕ. Фӕсивӕдыл дӕр ныхас кӕнӕм ӕмӕ ӕрӕджы фыццаг хъазт сӕрдыгон сарӕзтой нӕ фӕсивӕд уынджы. Ӕмӕ дзы интернеты алыхуызон цӕстӕнгас уыди. Ӕвӕццӕгӕн ӕй сымах дӕр кастыстут, мӕ зонут уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Марина, дӕ сӕр разы кӕныс? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, чидӕр сӕ фаугӕ бакодта, ома ныры тыхст рӕстӕджы ахӕм хъӕзтытӕ нӕ фидауы, зӕгъгӕ, чидӕр сӕ сӕрыл рахӕцыди. Ды уыцы хъуыддагмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Бакӕсын ӕз дӕр арӕх лӕппутӕ, ӕрыгон лӕппутӕ сӕфынц, иннӕтӕ та концерттӕ дӕттынц. Уымӕй иу хатт дӕр ма зӕгъын, кӕмӕндӕр уый йӕ куыст у, нӕ? Кӕмӕндӕр уый йӕ куыст у, мах хъуамӕ алы бон цӕуӕм нӕ куыстмӕ, нӕ хъуыддаг кӕнӕм. Эр мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, проспекты хъазт сарӕзтой, уым дӕр куыд уый зонут, Ир исты бинонтӕн йӕ хӕстӕг, йӕ хион, хион кӕмдӕр фесӕфти, ма уыдон уыдон уый мӕт нӕй, нӕ уыцы кафыны мӕ музыкӕйы мӕт нӕй. Мӕ уыдон, чи зоны, мӕ кӕмдӕр мӕсты дӕр кӕндзысты, кӕмдӕр исты зӕгъдзысты. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, Ерманы хӕст дӕр куы райсӕм, мӕнӕ Великой Отечественной Фыдыбӕстӕйы Уым дӕр-иу афтӕ цӕф чи уыди, уыдонмӕ дӕр-иу бацыдысты госпитальты дӕр-иу артисттӕ концерттимӕ. Ӕмӕ уӕддӕр сын сӕ зӕрдӕтӕ-иу бахъӕлдзӕг кодтой куыддӕр. Афтӕ бынтон куы ауадзӕм, мӕнӕ афтид ӕнкъард нотӕйыл, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ Цард цӕуылнӕ? Оркестр дӕр сымбырд кодтой хӕсты рӕстӕджы. 43 год. Йӕ нысан цы уыди? Ӕмбарын ӕй афтӕ, фӕлӕ йӕ нысан цы уыди, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕ Ӕвӕццӕгӕн, раздӕр-иу афтӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы иу цыдысты, уый фӕстӕ та загътой, ӕвӕццӕгӕн, скӕнӕм дзы оркестр. Хӕсты тӕккӕ тынгыл куы уыди, уӕддӕр нӕ? Люда, исты фарст ма дӕм имӕн дӕр цыдӕр афӕрсын фӕнды. Афӕрси, ферох кӕндзынӕн, Тенгиз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ дам, музыкӕйы ӕвзӕр дзурӕн нӕй. Нӕй ӕвзӕр музыкӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, сымах оркестрыл цы нӕ сфидауид, кӕнӕ та цавӕр уацмыстӕм нӕ бавналиккат ницы хуызы, цыфӕнды, афтӕ дӕр, зӕгъӕм, ӕхцауын куы фидиккой, уӕддӕр. Цы уаид уый? Бирӕ ис ахӕм уацмыстӕ, кӕцытӕм Ныртӕккӕ цы нӕ уарзынц, уый рахъӕр кӕндзысты. Оркестр. Ну, Барс Юра, зӕрдӕмӕдзӕугӕ уа мӕнӕн ӕви оркестрантӕй кӕмӕндӕр ма уа, уӕддӕр национ оркестрӕн ис йӕхи цыдӕр фӕндаг. Фӕндаг, ома цыдӕртӕ йыл ӕмбӕлы, цыдӕртӕ не мбӕлы цардӕн. Рдӕм, афтӕ зӕгъын, рдӕм дзырдтой кӕмдӕр дедты цардмӕ. Чындзхаст нӕ уыди, фӕлӕ цыдӕр бадты оркестрмӕ хуыдтой кӕддӕр дыууӕ азы размӕ. Нӕ цӕстуылӕй кӕны рӕсугъди. Ну, нӕ фидауы махӕн афтӕ нӕй. Национ паддзахадон оркестр хъуамӕ куыд сбада ӕмӕ куыд цӕгъда кӕмдӕр ресторан. Уе ппӕты дӕр агуырдтой Уе ппӕты дӕр, не ппӕты дӕр оркестр. Оркестрӕй сӕ хъуыдис. Афтӕ кӕй цуанды чи уый куыд кусы, афтӕ, фӕлӕ оркестр хъуамӕ ӕнӕхъӕнӕй куыд ацӕуа рестораны цӕгъдынмӕ. Юра, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъынмӕ хъавы, цавӕр музыкӕ нӕ ацӕгъдиккат, нӕ? Цы не сфидауид оркестрыл, мӕнӕ уӕ зӕрдӕ нӕ комы, зӕгъгӕ, ацӕгъдынмӕ. Оркестрӕн йӕ ном Адӕмон инструментты оркестр хъуамӕ цы цӕгъда, рэп хъуамӕ ма цӕгъда ӕмӕ йеддӕр хъуамӕ ма цӕгъда. Шансон, ну? Шансон ма, чи зоны ма. Уый Марина йӕхӕдӕг шансон кӕй уарзы, уый тыххӕй афтӕ зӕгъы, ӕвӕццӕгӕн. О, фӕлӕ сӕйрагдӕр нӕ нӕхи музыкӕ. Бирӕтӕм фӕдзурынц Юра бахатыр кӕ. Ерман оркестр цӕмӕй гыццыл фылдӕр афтӕ мӕнӕ такӕ куыд фӕзӕгъынц на каком-то на хайпе, цыдӕр гыццыл цыдӕр ма скӕнут, мӕнӕ зӕды федтон симфонический оркестрӕй «Пираты Карибского моря» саундтрек цагътой, науӕд ма ноджыдӕр исты. Уымӕй ныффыстам. Уый дӕр ӕнцон нӕу ӕнӕхъӕн оркестрӕн ныффыссын уацмыс алы музыкантӕн оркестровкӕ скӕнын. Ацагътам ӕй, фӕлӕ ну, куы ацӕгъдӕм, уӕддӕр дзы мӕнӕн дзы спайда ӕрӕй ма цагътон иу хатт, мӕнӕ чидӕр ӕм бакасти, кӕйдӕр зӕрдӕм фӕцыди, фӕлӕ концерты уӕддӕр мах ахӕм нӕ цӕгъддзыстӕм, спайда мын дзы иу цы. Афтӕ зӕгъынц нӕ режиссерты рӕстӕг, дам, нын бирӕ нал и, зӕгъгӕ, ма Люда цалынмӕ дӕ фарст нӕ ферох кодтай, уӕдмӕ. Уыцы фарста алыгъди, уымӕн та нал и, уымӕн ӕмӕ темӕйы ахызтыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр ма мӕм иу фарст сывзӕрди. Цалдӕр азы размӕ уын радтой, ныртӕккӕ цы бӕстыхай стут, уым. Цы ма уӕ фӕндид, мӕ уӕ уавӕр бирӕ фӕхуыздӕр и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ма уӕ цы фӕндид аивын, цӕмӕй уӕ куыст зӕрдиагдӕрӕй кӕнат, ӕхсызгондӕрӕй? Кӕронмӕ нын цӕттӕ нӕу нӕ галуанӕй схонӕм, цы схонӕм. Куыд нын радтой бандӕттӕ, ӕрдзы адӕм 100 бандонмӕ куы райдыдтам, куы нын радтой, уыди 100 бандоны. Мӕ дзы афтӕ куыд уыди, афтӕмӕй баззадысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, куы нӕ радтой, гыццыл фӕстӕдӕр райдыдта мӕнӕ ацы эпидеми, коронавирусы, кӕд уый тыххӕй ӕви цӕй фӕдыл, нӕ зонын, афтӕ куыд уыдыстӕм, афтӕмӕй. Мӕнӕ ацы аз, мӕнӕ мӕйдӕр сыл ӕвӕццӕгӕн нӕма цӕуы, сауыгътой нын одежда сцены. Кулисӕтӕ на сценӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕма залы концерттӕ дӕттӕн нӕй, нӕ дзы кассӕй, нӕ дзы вывескӕтӕ ис. Бандӕттӕ дзы нӕй фаг. Афтӕ нӕхи галуан цӕттӕ куы уыдаид, уӕд алы къуыри дӕр гыццыл концерт ахӕм камерный, о, театр нӕу стыр, нӕу, фӕлӕ уӕддӕр. Фӕрсынц мӕ, проспекты нӕ кусын, мӕ куы рацӕйцӕуын, уӕд мӕ уым бауромынц. Мӕнӕ, дам, ам чи цӕры, мӕ, дам, сымах дӕр ам, мӕ, дам, концерттӕ цӕуыннӕ дӕттут, мах, дам, ӕрбацӕуиккам. Бамбӕрстам, хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и ӕмӕ нын хӕрзбон зӕгъыны афон ӕрцыди, хӕрзизӕр зӕгъыны афон. Ӕмӕ Люда, нӕ хатдзӕгтӕ цы уыдзысты нӕ сасиртӕм ӕмӕ гӕсгӕ раст равзӕрстой? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр сӕ раст равзӕрстой. Афтӕмӕй иу хатдзӕгмӕ ӕрцӕуӕн и, иугӕр Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты культурон бынты номыл азы цӕрӕм, уӕд нын уый хорз фадат уаид хи фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Дзыппы бӕркадӕй нӕ зӕгъӕм, ис ма ӕддӕмӕ чи нӕ зыны, фӕлӕ адӕм адӕм цӕй руаджы сты, ахӕм хорзӕхтӕ. Сӕ иу абон уыдис нӕ дзырды сӕр. Национ музыкӕ цас цӕрӕццаг уыдзӕн, уый канд паддзахадӕй аразгӕ нӕу, фӕлӕ алкӕмӕй дӕр. Хъусӕг ӕм ӕмӕ йыл ӕнувыд уӕвӕг куы нӕ уа, уӕд адӕмыхатты миниуджытӕ дӕр сӕфтмӕ цӕуынц. Ӕмӕ нӕ Хуыцау бахизӕт ахӕм фидӕнӕй, царды гъдау, фӕлтӕрты ахастытӕ, ирон ӕхсӕнады ӕнӕзынгӕ тӕгтӕ, национ культурӕ, уыдон иууылдӕр сты ӕрдзон лӕвӕрттӕ. Зӕрдиаг лӕварӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ зӕрдӕйӕ цӕуы. Иугӕр сӕ нӕ фыдӕлтӕ бахъахъхъӕнын базыдтой, уӕд махӕн дӕр хъуамӕ нӕ хуыздӕр къӕбицты даринаг уой. Музыкӕйы зӕлтӕй аив кӕнӕт уӕ алы бон дӕр, царды зындзинӕдты сӕрты хизынӕн уын тых дӕттӕд. Иу мӕйы ӕмгъуыдмӕ уал мах дӕр нӕ сасиртӕ ӕфснайӕм, иннӕ хатт цы балуардзӕн, уый дӕр та рӕстӕг амондзӕн. Ӕнӕниз ут! Хӕрзизӕр, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.